Damang mamanang gudang liyat, lungobi ng hita sa luhuna. Tuluhali kita mga liyat, yung sinong tuluhali mga liyat, nasisima hita na may yanak kota. So kung di mapandohan namin.
tema di Las ni Roha, lumubi manang di hamong galing nami. Dohono masangon hata ni si dua-dua. Bagot do namar halto, dulu do namar rubian. Oras mahami na dua-dua muna na mga leyan. Songoni mahamong galing nami na majalo. Buti mapadohon nami. Atong mga songoni, upasat kami tuburo nami ibibere nami partikianon. Wala tayo malituhan, wala tayo lang dito sa luhla. Ison, tulang, dohan, parkilay ko po. Sarap subi ko dohamin na eh. Walut tuksuan sa pelarorok, kahalangan lauli deh. Tukaran pe hamin, las paraw hamula. Nagyak matutulan na rin. Taba, rami hami, parkilay ko pula. Lao, manda patok kamuragan hula-hula na. Tulang namin sa luhla. Jadi, alalong pasataw, tuhami lao gondang namin. Asa, lohon ng patong, soal hatan na berdua, dak sudah inabulong naksosako dari balia, dak sudah nak pabayan namin tuk sosa dia. Tuk kolat tanga persopa pe hamil no nakatulang lo tamulat tulang. Roman dapat to kamu las maroha mula. Jadi tepang itu mengelak ka. Pandai namin nang robor may mendapat to tulang namin. Baik dawang na hubar si.
Labuay taraway kami. Las maraw mula. So hatan nila maduan naman dok. Titid doon na natin opa. Golak doang ko pangarahok na. So kalipin na buhay tarapasat kami. Dalan nami. Lawa marsoba tuhang mo tulang. Lota kamong natulang. Tuhat tamat tong namanggohi pasu-pasu na. Silok po di kami. So ni mga dihamuna. Tere nami. Boru nami. Salut na mahamuntahin na upadohihan. Rohamu tutu marsoba. Tuhami. Dakoy tangan muna. Dibagi kamu na marsoba. Dala dibagi kamu do marmare-mare tangan nami. So hatani nama dua ni huturi na daka-daka. Berdapuan kakai bingiri. Rohamu marsoba. Tuhami hula-hula muna. Tulang muna. Tongdo dibagi kamu mardong heri. Di sialai. Martani yang mahami atong tangamata na martua di bata. Asa angkiat. Tu akat ikinang rodope. Gabi na nyula muna. Sino papahanan muna. Pasu-pasuan ni amatan na martua di bata. Asa son hatani nama dua nga dohoron nami. Tobak ni siapa lamay na para saran liang-liang. Horas mahami hula-hula nama jalo. Tuhipas nama hamuna akka boru nami nama ngalian. Jadi suang songon ima di hamuna. Dere nami boru nami salut nama hamuna padohi hami. Asa rohami manabi-nabi hamu. Alanunga rohamu marsoba tuhami. Amang namalo nami baik bajo. Godang sabi-sabi. Alanung nga si pulbe parmusik namin. Gabi mang gabi. Ima godang mula-mula manangagok tuan di godak buat kami. Asa hututup baima tinahu ma mual tio
Pinama tumarong hatang, Gabi. banging yan ni Boras. Bama amang si Tio-Tio, lapadomu ma, tuhasahatan, asa hudokok kami tulihan horas. Horas, horas, horas. Hobi, si Hobing siahan, tulang naruho nami si Boya, bona tulang nami siahan, bona niari nami na pitupulu, hula-hula nami na martinodohon siahan, hula-hula na poso hutapea, Roma amu amang ngaradehami, nang baru nami asaradeham manomunomu akatulang tak. Mode ada hula-hula nami, Siboya, Samosi, Roma Tuson, asa tasabi-sabi, kakiling ta, katulang. Kita marah hipason. Suang songoni mahamuna
tulang nami saluhut na muhatahe hula-hula nami padohi hami. Totong dohi pasamuro, ima di gokod do jojo nami, ima di pesta pamasu-masuon ni beremunau. Di salai di wakam do tutu parboy pir. Asang son hatani nama tuai madohonon nami. Pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma todi nami saluhut na lucu-lucu lumali ita saluhut na pangomongan. Hikmat tutu. Suang-suang ima ala tulang. Silas ni rohata itikyon imanaut. Dinang majalo paso-paso pardongat saripeon. Beremunay. Adong hubuat kami siribur-ribur. Asa jolo par jolo maju hami nyapang idon nami tulang. Tuhamu na saluhut na marsoba. Soba ni uhum nami, soba ni saluhut na adat nami. Nang soba 10 jari-jari pasapul sada si majujung. Asa soba hami tulang. Olo tu sosadia penang naboy tu soba hok kami. Ho tangan mas soba be ali tulang. Tulang. Dan sudah ina pulung nang sosakok palia. Dan sudah panon nami tuhamuna, tulang nami, hula-hula nami, saluhuna. Nang pabainan nami, sosadia. Songonima, padokonon nami, jala eleng-eleng kami, itu tulang asaroha, marsoba tuhamuna. Radema akka tulang nami di sini. Gabi, ambor, gabi. Amang nama lo kami. Gabi mak. Baik kamu mah, godang sobai. Susadia benaboy, kusok bahok kami tuhamuna, asa martang yang mahamuna atong tuamata na martua di bata, asa tuak ketikin ng rorbe gabi ng nurha nami, sinura kapapahanan nami, asa boy gabi unggudak siyani, muse sopahonan nami, tuak katulang nami, hula-hula nami sa luhut na, asa songon hatali na batuan ni rohon nami, katulang hula-hula sa luhut na mga padoh nami, tobak isiap balo man na parasaran liang-liang, horas mahamuna katulang nami na majalo, tuhipas na mahami nga mga liapar ko Hemma tutu. Mau lihat ma di tu kata. Las roha nami Maria itu dinami. Dina roha mu tutu. Ima amamburu nami bersobat tu adupan nami. Di batu dua kamu do tutu pasu-pasu dah siat tu katai.
Asang gia tutuna tutikara kana mangiton. Sai dan berita baik Tuhan tamani hauna akasilas ni roha. Asa dabo songoni dok dia kana tua-tua. Asa bako dotong nama hal terdulu dotong nama robian. Horas mahami nama calo. Saya melibatkan demadi hamuna sikak ni nama ngalian. Hemma tutu. Alani doang baru disekapi roha nami. Yang roha mu bersobat tua depan nami. Hidos ni tahita, tahi nami saluhna. Nirikodo kami nang marmi itu geleng nami terlumubi. Di ito nami, doho bere nami, doho buru nami. Maulate Ato alani, adolang sojalo kami godang nami. Idok na tua-tua. Asa siajur mula topa. Namun dalam dulu may madopak ko tahu tu ba. May dawang matong godang mula. Nas paru matong tu godang sopa. Songoni mah dihamung para musik nami. Ya memang. Ala lawar nami mahami itu anak kon nami. Pai dawang ma musik nahu partusi. Sohoy peang laura tu pare la gerana. Udosima, oke pak. Aku bikin lagi lo kamu asal terjun sehingga sehari. Do berutei nahmu aku bikin. Oh itu oke mak. Jadi songoni ma awang boru. Oh, lo tulah. Di iwoto nami diberi nami dohok boru nami. Walau songoni peda boy terpatu pahami. Otik pedang pola atau gudang pedang pola bujio. Nah patu dua las roha nami doha biak katulang.
doa kapung disok. Alai, tangi yang mas tangi yang kita. Asa nanti kita manggiton saya di pasu-pasu Tuhan kita. Asa dapat songoni nya kana tua si titik batong si gopa golang-golang pangarahuna. Tung songori penaboy terpatu pahami. Saya Tuhan tamat to namang goki dia ka pasu-pasu. Matutu. Bados parwatate, taujungi Pak. Ido. Songoni Pak para musik nami. Gabi emang. Asa hujungi kami ulang nami. Tinahuma etio birama betu panuhatan. Baik dawang matong si tio-tio las padu batu hasahatan. Budi doa kami hudlang memburu. Nami naniabangan. Marga mangucong. Asa adawang partikian. Asa mangarade mamu akatulang hula-hula nami. Dina ro kokon ni kulo pamurota. Dihita ro mga simangusa. Ubang ikaw kama dita sa luna. Sa ni matulang namin pajaitan, tulang bosiagian, tulang rugot aritonang, dohot hula-hula putar-putar. Wala. Sosono, pas marama pa. Sosoni majujo nam tamu na tulang nam ulo lami. Ya mo boro Sosoni nami. man naktuhita Mangrade ng hamu marami. manomunomu hula-hula. Pinutulukot na raja sa namalila. Mangutsong marpang na pitubulbar din. Salut man ang dongat tubun namin na hudabot namin di hutaon. Sosoni man ang buro namin. Bere namin. Ibebere namin. Sosoni man ang nihara kami. Salud na. Naniharan namin ng zon. Tuburo namin salud na. Asarapak kita lapasaton. Naulirin ganito rajan pamarot na marga tabunan. Berarti kano ba sa kami tuhan mo na wala tayo matuha katulang namin. Naipe, amang Muhaming hula-hula nami. Baik kamu majo kodang panomonoman.
saluhut namu naupadohi hami hula-hula nami ala adongdo siribu-ribu rubat tami ima dilas ni rohatta di nama jalo pamasung-masun pardongan saripion anak kotai azazulu perjulu majohami yan akatulang marsoba tuhamuna asa toktong soba hami tuhamuna asa sapuluh jari-jari sepersapu saya si berjujung asa soba hami ada Tuhan tulang tuhamuna dan sudah indah pulung nang susakku gabi balia dan sudah benon nami uhum nami tuhamuna akatulang nang soba benon nami na susadia asa radei hamuna tulang asa rohami marsoba tuhamuna songonima hata nami jala palidoan nami tuhamuna saluhutna tulang nami nahupadohi hami songonima saatnya hata nami jo marga tabut tuhamuna akatulang Wala tema amang boru di wabamuna nan nahami naruha bulupe dang iba ala haroron namin na di pamasamo padang pasatang panon nami gudang berjulu manang langsung nama langsung majuhan perjulu ilo tulang oke mak bamalate mamanguru kita mo guru Anong na hulo namin? Asala johan marsoba jo tu hula-hula namin yo. Baik kamu magod ng sobay. tulang ng hamon. Ate matutu dito ata malati manang dihamuna. Dinoktok takasa takas suparo kami. Daroro muna manabotok kami hulaw-hulaw muna. Basa tamuno silo na argay. Diya kamuno marmari-mari tangan namin marbunga-bunga. Imanan ni pinasap na tuhami. Tang natuis sa muna marhulaw-hulaw kami. Barhiday matutu. Diya kaburo namin. Imaparma muna. Sagip matu si Bonggwari. Diya muna. Emang buru namin. Buru namin. Si Walas ni Ruhay tujulan niya riyon. Dinay emang buru. Na songon. Songon na dipasat muna. Kami pasato na sonatan pasa. Asato mo sa bal. Matutu para sa leon. Horas mo kami naman dalo. Horas mo hamam muna ng mga leon. Matutu. Dinay emang buru. Dinang roha muna. Kami pe. Rumah kami. Laman na boton. Marmeme buru namin. Amang buru. Mulo pe hula buru namin. Kumeme kami. So, ito man narita ito, las maroham na tayo manguro eh. Muli ate ito lang. Yun na yung pe. Alam naman, alam ito marmeme. Marmeme, yan nakota. Sinaruha, ba,
sa persiapon. Di Jolumango itu. Di Jolumango itu naboro namin. Jolumango naboro. Jolumango, iya. Di sa lima, di ako naparmasip namin. Lalo na probleme, buro namin. Pagkamo jo, paborok na kami dot musik mo na iba sa tanah jo na belati ma. Paborok memang. Jadi sebenarnya dia nabasat kami
Tu yang akan nami, ba dang nama kulit kami babanan nami. Oleh sebab ini memang naboru, araw nami hula-hula man ang potok ko. At tu sima, daw kami pagkabaru. Oleh tu ngano pibigo ng barita sawi di sana, tangan nomor saya kami. Kalau man paksaw niya naboru na, las marohamate. Wala nun mapertibangan ta, sehat kami man ang potok ko, sehat kami, sehat hamon na namoru na, asat tangi masayang may ta tujuan niya ron. So ni man ang dohonon nami, ang yatma, buru namyon, para memon. Si Bonggoro di hamuan na buruda, jala dohonon nami do, hamu kamang buru nami. Pada hamu buru namyon, ala na buru pe dohono ba madano pa kabaru. Ang guang manang buhape, tak boleh sedir pe pangatasin buru namyon, idonon nami. Di daron nami do sa tikon, pasasi barna Tuhan, ilom maja kasilas ni roha. Asa tanya tu naman dokon, asa balik temat pagabe, temadal sa daluan. Hari tematong gabi, boleh totok kita mesma luluan. Asa tobang sa bal matok para saran yang liang. Boleh soli pa ng boru, pasat kami sa mga las marhamon na gatot teman na mamasok dot kita na mga lian. Sono namin na asa sa matok solo sa hatu botian. Nilimay na tamangulu sa hatu na gabian. Itu di masjid tamang boru hudud na. Noisan kami hula-hula muna pasat nulin na gani banaruha. Bamang permusin nami asa binot ma tulang tulang na budget to ba asa tinama tumulyo binatubang matan bama ko do situ to pasama tu asa hatan dia bawa saya duduk nama Dan hula-hula namin sa luho na amat taraja ng inat taraja. Marhitay las marohamu. Songon na nilo ni nadutua balga ng pujiyon. Kurang ng pola si hataon. Songon hata ni si dotua madohonon. Topak ni siap balo pa sunggopan ni liang-liang. Ora semamu raja ni hula-hula namin naman jalo. Song-songon ni mahami parigulingo muna na mga leyan. Sidok po ni mahami raja namin. Maulari. Jalang. Si Sony mah dekat tak mak? Dekat tak? Ngaji dekat tay? Kita bisa perburu dekat tay dia. Si Sono nak itu akan naburu. Nagatiyo, dekitiyo, dekesahat masak kami. Boleh sampai nope na hurang. Hurang dahil man orang manis. Kasi tuk malaman harita to dim. Dawat badan metoda. Pada dapat pahami. Asa tanya na tuyo naman dokon. Asa tititi masih dapat hurang lang sa rumah. Tersongo pa na ba? Tepat bahay. Horas kami dapat nasuna. Madudu. Jalang. Pasataw partiket itu tulang mo. Halo. Bersama tulang namin pajetan. Tulang pacetan. Tulang namin pajetan. Ini pandor pilih dia. Pandor pilih dia ni. Dia bukan orang pilih kita kasih itu. Ibu bere, dohot ko boru kasih na bersun. Roro kami tulang imasi jalo titi malaku. Marga soto. Pasahaton ke si bulu. Sampai kita bertanam itu mata di batang tujuan dari ngurubon anak do ngurubon main pas-pas yang mata di batang. Dekat sini jadi mak kita bertanam itu mata di batang satu anak pasar yang mula tio nak melari yang tujuan dari nang dekat sah pergabian sah atau rasa kita merasa dulu. Mau soal ini mengatami dekat sini dulu doa dan alas. Hidup angka dan positif di batu semua pagola-gola pangaruh. Tungso ini beda buat dalam batu pangaruh. Saya Tuhan dalam nama ujian kapas wasuna. Marilu. Wasuna di mahami. Baru nami. Ruang utusan. Dengan nama kami. Bapak tangan ini langsung ke kami. Oh, lu kan kita sama di jauh. Dengan Langsung namu. ke pangalan apa beres sudah? Kalau dua pangalamu dua delayan. Bama. Tersejo. Udah tengah sobal itu parastik. Jangan. Marce hasu terus. Jangan. Lalu orang jaga di parameno. Apa yang itu parastik butok sudah. Lopak. Bakang. Seolah kami terus marce parut parameno. Hurang jagal. Apa kapalasti no perjolo butok. Jangan dong. Odo Ulang sama layani dong. itu parastik. Langsung pangalan di bae.
Oh, ilo. Ah. Nga, Oh. soto na layan to plastik. Ulang layan. Tongkoran sa madakot. Nyo mabarjolo, nyo dekyo Iyo, na nomay. dami mo, iyo. Nyo mabarjolo. Nasa barkota, isa sa barkota matudu. Ang gidoli. Baba, dongan. Ang gidoli na marungat tu. Pangalan subal, pangalan pinggan. Halo. Ada botan. Sana sa barkota. Gabi jala horas. Masahat. Pasahat majo Nasa tu. barkota lek kamu. Pangalan sud. Ano may? Turajay hahadoli Orang tapubolo. bangun ko sa sukup. Hahadoli tapubolo. Hati-hati ya. Sini sama hati. Hahadoli tapubolo. Oke, pasahat. Pasal Pasahat pangalan sud. muse. Tu baparan Pangalan ang ni punami. suhud, pasal tamu. Baba. Nasiyan lebale. Sinurat. Baba ahado. Baba. Ulat tulang si Opi. Ah. Pasahat mamuse tu baparan ang punami. Si Raja Halo, Hudalima. tapi. Baba Ulat Simaha. dapat tu sot. Tu tulang si Opi. Baba Simaha. Tu hida. Nama Rama Ama. Mama jo pangalan suhud. Abang Silay. Oke. Pasaman na nakaanggit na Pasahan. natuluan. Anggit na natuluan, pasal. Olo. Alat jo. Alat jo lang. Pasahan mamuse tu boru nami. Alat jo. Boru. Tahungan muda. Pasal. Ido Roma Hita, Nama Roha. Unang toto di bola. Mono tesoro mataku, mana tesoro hijau. Mono hui gotang ebaku, mono hui gotang goiku. Sudah tergila-gila, ala di hauriyoku. Sudah saya terei, ala di hauriyoku. Dan cuma di 10.000. 7 manis 10 adu. Ayo ngara motiviku, iko kosi takalaku. Saya sisa orang, ayo loroda barkataku. Saya pada bositaku, asa tua rohabito. Sara rosia sari burito, tersongok teuniopi. Sara rosia sari burito, tersongok tebucuopi. Masih tahu hari nasi dori, mama nadagi horito. Hari mudo magu, umpeta olo horito. Masih tahu hari nasi dori, mama nadagi horito. Hari mudo magu, umpeta olo horito. Boru bere. Sodak malena na imarongno. Boru bere ibe bere sodak malena do ada parongi. Dan cuma Do di ada 10 itu, 7 manis 10 ayo ngara motiviku, iko kosi takalaku. Saya sisa orang, ayo loroda barkataku. Saya pada bositaku, asa tua rohabito. Sara rosia sari burito, tersongok teuniopi. Sara rosia sari burito, tersongok tebucuopi. Pasti naon hari nasi doli, lama nadagi goito. Hari muda rumahku, umpet na olo horito. Pasti naon hari nasi doli, lama nadagi goito. Hari muda rumahku, umpet na olo horito. Pelet turun koran, kanalena kororo. Yeah.
Marola cosa sure Tingoluki Sohubay kita mariba Asia Bono okuman sure naraliho Yang peduli yang mana naso Dia beho Imahoroki Tekmania di boboho Asia Tupahoku halameo Dilapuni Satu seorang roha Baca loloki Soaroku halamia Asik siangko Ubasat matuho koluki Dan mangolia umolo sonoho Adison, Mangarare Huria. Saya Adison, Huria. Salena Asa tumbia sana Orohoto Hasia Iho masalena Oras. Tuhita Huria kami Jadi di semua paramian. di hamu amanami dol Ano pe? na nami na marholong ni Roha. Sahali magkalabat kami na. Sahali mo. Bartehita ng matalo para pasupasut. Pasupasu perbugason anak do bor di Huria. Alian dorak soy pasatabi sa luna. Parcolo pasatabi tu pungon ina. Sama katahamu pungon ina. Mauliate di Tuhan, mauliate manang kita selalu na terlumui ma Tuhamu hasuton nami keluarga besar gambar ketebunan. Digo kodoh jojo muna nungaro hami son pungungan sian tonga-tongan huriai. Ima di siaran nama jalo pamasumasuan pardong sarip ma anak do parmen muna sa tonga-tongan huriai. Nakining nungatakas dibuhali ol inang pendeta asa diok asa keluarga sitirok kamu asa keluarga situ hamu dijoloni masyarakat terlumui ma dijoloni Tuhata. Disalani nung adi patorang mitakas na kining manang songod dia pardong asari ni halak Kristen na tutu alani pasrohan namin di hamu marhite daw tanyang namin san pungon ina mapuan hamu asa totong tutu ramotan muna hata ng binigay muna jalan ulahon muna dito ang atongan ni Portibion terlumui ma mamuji na pasangap po Tuhata. Disalani adong do dibuat kami sa otik songon sibilitod di otik susah dia pion las maro hamuna kodepe naboy patupahami siyan tonga-tonga ni Huriay. Ya ada lang soy tong do adong monon nami sidua nami mahite-hite et Molete matotong di Tuhata, songoni manang dihita sa luhuna. Dihamuna hasuton nami, rohami siyan tonga-tonga ni Huriat tanuhaeng rapdohot punguan ina. Imari na makalason, mana namin ngadiri udangan muna, di pesta muna, di pardongan na mamuka pardongan saripeon, yanakon muna, anggiat matutu, itanyon Tuhata, jalo Tuhata, saluhuna ka pangidongat tanah kaningan, gabi keluarga si tiruan manasida tujuluanon, jalhatop nasida dililiti ador nasida, nuaing natulang, adong do di patupa huriata, iman songon, Parhubas. tadalas ni rohanami, di ulauta sa darion, otik sa dia pay na pinatupa ni huriata, las maroha muna majaloy, lambi dabay Tuhata mapasupasuna di hita sa luho na, tungsongoni pa jolo hata siya Parhubas. songon, diagoni sa huriata, muli ate mari Tuhata, muli ate manang dihita sa luho na. Oras. Masutut nami. Taruh kami do uning-uning kami. Kami pun kami. Puji Tuhan Sopama Jehovah berkata Amin Haleluya Si gonggong langit dan oro di isina Amin Haleluya Beta
Ilahi salam bersihkan tujolona. Amin haleluya. Masukkan jalanan Badia roja hoba. Amin haleluya. Etehon. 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 Amin haleluya. Puji Jehovah di batata. Amin haleluya. Para silohana sugurung salelenda. Amin haleluya. Sabar di poma doa di batata. Amin haleluya. Allah di negati basana ratu hita. Amin haleluya. Etehon. Amin haleluya. Etehon. Amin haleluya. Etehon. Amin haleluya. Etehon. Amin haleluya. Salinay. Etehon. Amin Lele, kita mangolu, sa isang pa, tupar oras na oras sa tula. Oras pa, oras pa, tutu. Oras. Jadi mulia Lagi. Oh, Aduh, mana marging itu dah tu. lau si pasahaton Dan namin. yotang dihasuta sa Kaya lubak tu si Hawil karyara. sesuai Na anggaran marging, dasar na kate. marging. Lagi. Sa lubak karyara. Jadi On na marging itu Awal na na dihasuta. Tu na tu sa lubak karyara. Lubak karyara. jituk songod dia benongon. Tula seri. Haroro na yun mina pas dobar huwas di Tula seri. Dalani. Tuk songod lo Namargi, hawilas tula para garok. wangote. Songod hata di Lai nawe garok tuwa topak. na titi dotong na On na tino marging pargolang itu na tu pala garok topak. Songod dia benon na wipas at nawi tuwat tama namang kuhi pas tuwa. Abang pandi nawi. Tula garok dolo. Ako pasato siluan na nila may baik On kau na na marging partisi. itu na tu strasian na garok dolo. Na garok dolo. Kudaran si Bora-Bora. Orang bertani. Edi Ojos. Kudaran si Bora-Bora. Bola na baru garuk, garuk batu hepeng lao pagoli. Tula pala garok torua. Hian doi. Lehono tubar borui. Na garok torua. Kabe madahuman sapar 10 nama sian hargai. Poharohan doli. Dikiri dapat barisi. Di pedua mas jamuruli sepeda horoli. Dam horas. Na marging itu udah tentu sa garok pasar. Tuhan muna todong nami. Adok katarina batua nama dokot tinitip sangkar bahin huru-huruan. Jolo sinukun marga asabinoto pertuturan. Dia mah margani apara nami. yang gomarga nami amang para sidoli si hobing margana. Si hombing margana molya ate matutu. Diha muna apara sidulong nami marga si hombing. Di son rohami marga si mangusong. Lahuman dapat kamuna para dulu nami marga si hombing. Raja ni apara di son adong hubuak kami ima sinamot ni boruta boru nami nagabe boru muna ima nanyalap ni beremuna berarti sisada anak sisada boru mahita ibitikion jadi nuaing pe upasatame ma Tuhan muna sinamot ni boru taon uliotik nasosadia na buhay terpasatame lasma rohani daging muna lasma nang rohani toti muna anggia tiak ka ulaw-ulaw na mangihuk musingani buhay lubin lumehet lahu pasaton nami Tuhan muna para siduli nami tarsingo di akka ulaw lasmi rohan lasma rohani daging muna lasma nang rohani toti muna sungod dia pinanak si pasaton nami jalha muma Yuk pamu madok sawan nautak pola tu. Jadi mulai hati madi tuhata, mulai hati madi kamuna,
Apara siduri nami lega-lega tutur marga Simangucong. Gabi. Idok na dua-dua, pol tak bulat tang bulit. Kamu do macalo sinamot, dohot do kami maule. Ima tutu. Ala di batu dohok kamu do, sisada anak, sisada burung do di kita, ima di tonga-tonga ni marga tabungan. Taruli do kami apara sidoli, sinamot na gudangi, naong di jalomi, sian marga tabungan. Alani do lasarohan nami, di haroro muna madapoton ima tulang ni kela muna manang juga nami. Asa dapot songon idot niya kana dua-dua. Bago dotong nama kanto dulu dotong nama rubiya. Horas mahabit tong nama calo. Saya malibagan dama di hamuna sikka ina mga liat. Ima tutu. Apara sidoli. Molo tungadong. Ulaw las ni roha. Manang duka di tonga-tonga ni keluarga besar marga tapulang. Molo kamu pilih jolo, kami dipuli muna. Molo kami diculo, kamu dipuli nami. Ima napatuduhon kita namara para sidoli legal-legal tutur. Atau para sidoli sidok boti na uli mahami ima ditaringot sinabot mga pilasa mo di tonga-tonga nami. Di kamu na dua, bere nami dohok boru nami. Idok na tua-tua, dia kasih jolo-jolo tubui, hot pejabui, hot doi mar pulang-pulang. Manang sia dia pebere mangalak boru, tong-tong doi boru ni tulang. Boru khasian na burju. Molo di akte lahirmu peho boru si Mangucong. Anggo dia dah habata honi. Di julu nabi berusia. Jala godang do jolma akan apa saunari. Songon burukuma. Dang jo muhami bapak dua pamamang muda. Bapak doha. Ingot. Bapak doha. Ati dia adong akala siroha. Di tonga-tonga di keluarga. Adong akal bersuara sotik. Dang perjolo ko mga duado tumarga sikop. Perjolo do ko mga duado tumarga sikop. Iba patuduh ko bapang do kami. Alay mulo gabi akan nani ulam. Martabat-tabak kapacari apu. Una pula babu to kami dah. Ido, una pula babu to kami. Kos maroam, dah pula calon nami. Oh ido, babu mudote. Marhitihon ulam muna sadarion. Di nang macalo pasu-pasu pardo sarepeo kamu na. Dia bagas cora itu hartai. Asang kia pamas-pasu mata di badak. Pita-pita nami. Siat tulangmu siap bapak. Asa firma poki bahul-bahul pacalong. Firma to di munasalu unasalu juru cuma nang kapas samota. Ima tutu. Asa artia matong borani arif. Si bahasa ada borani bulan. Pita-pita nami tu mata di batak. Tujuloan ni arion. Saya itu marihamu anak na balo basari dohot boru na woi pangalo dia. Ima tutu. Di botoku. Ito na burju. Memahami akahula-hulam. Molope hurang sikop kami di haroro nami nasian hubang doh sian itong ni dairion las marohan ibadah mulas marohan pergi. Alatakas doh boto sadanai bere nami kamar kasohotan dobe. Margogo hoi to martanyang. Asa agiat tidongan Tuhan taho laho para budu-buduhon sude akawira nami. Asa dapot songon yuk niat kana dua. Ador haluka matong tugu-tugu ni horpo. Ador hati ti matong tugu-tugu ni lopu. Pengkeng sa rumah tua maho pahapu. Nang maho sahatu namar ini. Sahatu namar pahapu. Ima tutu. Atong dihamuna aparas duli nami. Saha disuruh pasahat kebutian di karas. Deling matong kita manguru, saha kita tu pangkabian, saha tu parhorasa. Ima tutu. Akang na burju, asa to ho boru tau boru si hoping, copu masih boru si topi. Baik.
Ya, Tuhan lagi sudah bapak doh. Ito ini do kabirate. Ina mah. Oke pas ibu buat imam para sedoli. Ya, wah, itu para musik kalau kamu. Jadi melihat mari Tuhan, melihat manang di kita saluhutna. Tuhan muna para siduluy nami, dinaung iyas lohamuna, las rohamuna, imari na majalo, titing maraku, sinamo ni guru nami, nok pinasahat nami Tuhan muna. Pas masongon ni dokon nataro nakik tutu, dimulai di sederion, sa wima dohonon kita namarapara, sisa ada anak, sisa ada buru, di tonga-tonga ni marga tabuna. Mudo tu ngarok pe, haduan, akau dolas ni roha, di pamurota marga tabuna. Cetak mahita, sisa ada anak, sisa ada buru, yang kau dolas ni roha. Jadi songon ima, ala rona mahami lau majalang, kamu nama le, permusik nami. Asa rohami lau majalang, para nami bayma godang na lau partisik. Satabi mama, amang raja bolo. Satabi maina, ina sori bala. Satabi di hamuna, onda tunga sahuta. Narotu pesta uzu, hiana nario. Dengan behavi, dohon parkoruon. Mata foto kamu na tulang di pagolio. Kalau masahato. Hula-hula muna pasahaton ulus tiga jang rabu dot ulus nalas ima ulus badanmu bolupe naburu haroron nami dalan na martang yang mo tutu ata di bata asagat marhite tang yang nami las taktong diwasan hay pasok ka naburu matgalo uluson sa ato arena ng ro so adong panirtawat di dagingmu bolo besokonon haroron nami pasaton ulus las marahan indagimu las marahan di mate asangget masonotan de tua asa adara lukka ma tudu ni robu alum dati ditulunmu say nang mamong mo na boro tari bapu satu nomor nini satu nomor nono tan burda in las marham na burda dalomon na pemang permusit nami katawu ulus nomor tu si pati dua hali betul dua hali baba musit memang gabi pum Mama. Ulos pasamodo, ulos nauli sigat cakrabuo. Pasahatok kumaduho ay sila sabon. Pasahatok kumaduho ito tinariwo. Pagi doa tuduhan,
Allah bu. Coba deh. Ramadan. Baca. Oma ulus pesawat ke kami, omakmu, toh kakakmu. Jelas marwamu na menjalani lain, toh. Asa bitang mana rumius, topun na sumoro. Maranak mau riris, marbur matoro. Jumah marsit mutua, patanda hokko boru ni raja. Tu para datan, burju boleh tahu. Tuhut semua tuami. Oleh teman. Hon maho di hatuaon bin dari kon hamosoon situa pangalaho malo maho boru marsianova marsian tuan mabu masadaroha burju homorku masih matua asa tanda mahoina boru diraja Mandarhela. Binasada di Tuhadi Tung sobor sirangodi Mospa roham hinang borubi Dong aku gabe saur batua Nah, isi dope muse. Helana burju Burju hela. Titik. Siap. Jadi noni norakku raja nami asa sikop sesuai doa kapakateon dinang taula di hari nang salpu. Ulus ke kami. Dan dia mak. Melalui masalah ketutuan ini kan, rohani sepekap baru menghadapi pesta munawan. Yang gima rumah tangga munawan ke rumah tangga tiruan. Rumah tangga yang linggan, rumah tangga yang na berju, terlobi, na berju tu na tutua, semua tuamu terlobi, suri bata. Oma ulus siap kami ditomdok kakakmu. Unang pala bereng nilai uluson, alai bereng ma akan aron nami. Tubuhan lama tubuhan sikoru, tubuhan anak mau tubuhan iboru, dengan musar matua.
mau lihat mak. Dia ibotokku mungkin mau rasa 15 tak 20 tahun kita itu orang Jepang. Aulai lain sian ibet apalah bayi bot anak ini bapak udah anak. Jadi adong do bison pilihan lain muna nasa pangaratuan ulus si gajang rabudang na mangulo si daging munaon na mangulo si toti muna ron lae ito jadi songon si dohonok kutulae ajar-ajari hamu ibotoki tu ito pe iko persangapamu do lain ibaon suang songoni ito tu na si madua muna ikon sangap da ito dah posro aku mamereng itu mau lihat ya mak Musik. Tuhan menentukan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila horas Boha. Tuan yang giku, neng torop pami di son, neng mangulus mekon. Merpagi dua juta hari boy lo kan, permusik. Soda Neng tepung. marempas jo hami. Soda. Boy nang boy. Kahit jo itu, kodang ni sunak malilay. Sa marempas jo hami dok mekon do anak kon. Ido. Gaya tepung. Bolo di ida mai torong nai sorak malelai ale apa ai di sudeno di desa nawalo di ingadi tahe dada mertua mai da opu barsada adi sorak malelai di sudesi babak di bohadis ya pudat natahe raja mabusok mai anak nai anak siahadi ale apa raja marpau mai si mai dua pino parnatae nama dua mai jauh mamuse raja martene tu torong kota hebo parati sorak malelai raja mangacu dosi mamusongi lao mangacu sude yang kinai raja marpau torong pino parti orang berpangkat di bodi-bodi Nabi tu bulu nohon pardedei Orang namora torang pino pardi Toke tu toke no pino pernai Na ado ngakoari Dana mertua maida Dana mertua maida Opui rajai opui Sorak malelai Dana mertua malelai ale ama ai sudeno di desa walu di ingani tae nana mertua mai da opui
pumarsada adi sonak malelai di Sulawesi bagok di pohari satu dan nagai Raja pabusok mai anak nai anak siahadi ale ama Raja berpau mai si bai dua pino parnatai Nabi tu pulu mai dapai tolu di Raja Hokma Puse Raja Parterei Tumporok to tahe pemarti sonak malelai Raja mangaju dosi mangusongi Lao mangaju sureyak dinai Raja marpau torok pinoparti Angka perpangkat nanti poti-poi Nabi tupulu dohot parterei Holan namora torok pinoparti Toke tu toke no pinopernai Na adong ako hari Dalam waktu Amaira Dalam waktu Amaira Oh kui Rajari oh kui Sonak malelai Dalam waktu Amaira Dalam waktu Amaira Oh kui Rajari oh kui Sonak malelai Gogo di babak di paradato Nasomoni nanti parsaora Partame-dame di galupinganan Sudeman partuturan Prenio putaci jolo-jolo tubuh Ikoni ngoton tiak kana partudi Ingot mari dalian natolu Ingolu biji garupari Dia mai tahu saya. Dinoksikopa muna majalo pamasu-masuon sian joron itu hatta marhite naposonai. Ditikion rohame hula-hula muna na adong di dairion lapasahatos silas ni rohanami. Tuho boru Toho-toho anggo pangitubu ibekan baru do. Alay mo lohami akan esono na mong panganudu. Jadi mo lutung pehaduan. Adang wakulon las ni roha. Tong doga bihami bapa makan esono na losi na putono. Dang arong nabok mo mangusong na bitubulu arong berdiri arong berpaung pi arong. Saya duhita peperanyo pui raja sunak balila. Jadi sotong berpilih bulu hoy nang. Mangusong ko tahin na mga mayaw na tuwari sa sotongin na roham. Nabitu bulu merpong pe sotong ko kamong. Ate. Jadi songonin ang diha mo nila. Mulutuk pihaduan nung mulak ka muna. Tu pangarat tuwa muna. Ingot tamu ma. Pada muna na digari-jay. Doh hatan ituhon na pinasahan ni naposonan na kiningan. Ingot tamu na. Diak kabuda. Ringkas samuna marming mulu bereng memang pardopaham muna julma na burjulo jala ringkas dohamuna margarija nakso hubula kuda ada ne bagas rohamuna tongdo dapur rohakku do kuboto do siap pardopaham muna jadi salane dison roham lau pasahaton ulus nagajang di budian ni las ni rohatta di bagasan sadaryo saya bigun na memang tuhamuna aka gajang ni umur dohot gajang ni kasihaton ng akasipason di berdaging di hamon hatani ulus na gajang si torok rabu sa tutorok nama aka pinoparmuna di budian ni Aryo asa dahono masohon na ko ni nabatua gajang ma ay ni sumur tiyo main na ay iboddan
Saya itu membadi hamuna anak si gajang umur dohot si torok pinopak. Asa sahak main nasulu sahak batu botian di tiga ras. Nukuk kupas hatamin non ulu soto hamuna. Saluhut nama hamuna gabeya jala horas. Matutu raja nami. Jadi nuaing pe. Wadi hamuna boru nami sadahata mahita dos marohata. Oke. Jadi nuaing pe permusik nami. Jadi tulang. Nek pasaha ulu sami tu hela nami. Bainin na kodang na nakopartus. Sonak madele. Poloni ida mai torok nai sonak malelai ale ama adu sudero di desa nahu alu diingat di tahe Goyang na bro. dana mertua mai da opu basadaani sonak malelai di sudero si bawa di mohani sebudak natahe raja babu sok mai anak nai tanah siari ale ama raja marpau mai si mai dua minum parnatahe nabi tu bulu mai da mai tolu raja hokaguse raja parnenei tu poroto tahe peparandi sonak malelai raja mangacu dosi mamusongi lao mangacu sude yang kinai raja marpau poro pinok pardi akan bangkat nanti kodi nabi tu bulu dohon pardedei holang namora torok pinok pardi toke do pinok pernai tak ada mangkoari dana mertua maida pakai cabe dana mertua maida opuri rajai opuri sorak malelai dana mertua maida dana mertua maida opuri rajai opuri sorak malelai yo bulan-bulan butora mamere come roti macam sona mola hui untuk sudei nadekat di basah mola tua untuk sudei aroja mola hui untuk sudei nadekat di basah mola tua untuk sudei aroja on masih dohonok tuhasian sadari yon tarang nasobat aduan tidak syukur di dalam tidak rapi tahiyat sotung sumol solhomu separgaulan tidak syukur di dalam tidak rapi tahiyat sotung sumol solhomu separgaulan sekana uli dati narawat anak uli sanggup melawat sanggup melawat dibuat bae rahut nina purat udang babiar nate molo teki bertempura sekana uli dati nerawat anak uli sanggup melawat hora bereku do waro do hono kuati balangai balapono ang berekon leku unang tumikil hamu leku alangai alapamuro na ang berekon batong nama gabe bereku hamu anggo sa udulan yan hula-hula kuro hamu san marmarkaw ni ay buru sinura ijab alay ma Mamang, gabi. yay ma du bere bari sorro hami tudu akatulang muna betjaidan
Sohon na rohami na buan ulos sikat yang rapu ulos sidol rapu. Angkia madudu duluanon. Sohon na irokon ni na dua-dua witang na rupis oput na sulmorok. Anak pihamot tongris boru penang torok. Madudu. Dari panggiduan nami dihamu na bere nami serak sauduram mahamu tudoruan sahara satai sauluan. Angkia duduk-duduanon kami rumah tangga si tiruan rumah tangga nagabe. Nah, si turut dia ke masyarakat terlumuwi dia ke keluarga. Bang dia dua mama martinagi madi bata asa pasu-pasunai sahat dua muna salukna berekku. Tuk songoni biaroro nami di na buan ulos kecang rabon. Na mangulosi badamuna mon anggo na mangulus tol kudumuna amat tan amat tua di batama. Songoni maju hata siat kami tulang muna bejaidan. Waduh tua muna tulang nami siagian. Dulu lusok kami mah. Nah, di songoni mah bang pergol kecil nami. Karena rohani mengulus supere nami. Baik kau mah kupang alang-alang dairi mah baik. Pas merah janabi.
Leulas ni roha sederion dinang majalo buat perseripeo ma bere nami ditikyon bere rohami tusonopen waing di haroro nami do rap opung muna masih gian las roha nami jadi ditikyon buat kami nagajang bulus tororop tujulan nyarion asa gajang mariamu barita gabi gajang barita ora Ima tutu raja nami. songok kata pasu-pasun ni dohonon nami asa pinati to pujur ma itu pinjapian tu dia pihak mangalaka setong madapota persaulian Ima tutu. asa balik tema bagabe udah setuduan hari mudo gabe molo tetong marsipaluluan Ima tutu. atong saat sulu saat hotean saat 3 ras ditikyon pasatan maulus nagajang ulus to rap saat mahita liling mangolu jala totong diramoti Tuhan Ima tutu. pasatan matu mariton gabe jala horas dihamuna marga si mangusok ro kami tu ulau non itu alana adong do goko do juju hutangi kami mulai sen nasugot na pasahat tot parbuepir makana tu hasahatan na ni pasahap muna tu dongat tubuh nami hari donang kupatakas na tuari tersungut dia do karorota asa takas di boto kamu marga tabungan Olo raja nami. kami bona tulang manina tidak kalau kami mai jadi ala ni jauh na tidak kokun na tidak dia do kami do di pesta las ni rohamuna di bagas tersadero Gabi, gabi, gabi. kalau tumpe masih di ulus biliak kami tongon ulus ibadahmu di batama ang na mangulus itu Ima tutu. asa do nami masonata ni nama tua asa tubuan lama tubuan si koru di dulu ni tubuan tua bangi duat tas de tua mata di bata di hobere ya si tubuan anak mau di tubuan koru do ngamuna na dua mai tahu Ima tutu. ni mahata Ino. Bagaimana diri-diri Tu mohon, lau mahon, tu
kau mah kontak si Tio las padung mah tuh hasahana. Lele kita mangoli saya sahata super horasa tura horas ma Horas, horas, horas ma tutu horas. Sa labitan dah kau persyatar doa. Taringot au nakingan ni inang patitay. Mulu dusino ko trapasu-pasu marminggu dohoin na. Marminggu ni mulu krikan. Allah ya do songon ya dong duasu. Dong saya terpasu-pasu. Setiap minggu rodoh lagi dia dutu gereja. Diboceng dos istri no. Ada saat di gereja angka mata itu kau di dolau. Itu kau di dolau. Jusuk kumma. Ay bahasa sonia magnik. Ay paditay do madok Tuhan. Na dua gabi sada. Mulu sada pihamnya di gereja. Dong dua kami dari mana? Maksud tulang sonia mudah. Hidup tak maksud tu nama mudah kamu doa. Ikut tak doh kamu dua lau tu gereja. Ina jong kami di son. Aka tulangmu na tulangmu do aka pungmu. Pasahaton aka silas rohanami marhitihon. Ulus sitorot rabu. Kita nami di utama tadi bata. Tujuan nyarion. Asa hatuan ni anak. Hatuan di buru kamu di ari Nabi Nuhul ni debata. Ima tutulang. Marhitei do patuduhon las ni rohatta. Di tonga-tonga ni namar keluarga. Doho namar hula-hula namar buru. Inilah saatnya suatu hari yang berbahagia di Hamuna dua. Momen yang indah. Mungkin tahun depan bulan 12 tong dorana yang orang kedua nanti. Alai las dorohan kami di siak katulangmu. Jalan mulu berhak pehamu tua kapangaratuan. Gomos kamu martang yang tua mata di bata. Asa totong di bata nama ngaramoti dia kaulau muna. Manangah HP nasi nakapan di rohan. Ala suatu keluarga yang baru udang do tantangan kada kota. Mulu gacang pina pulau dan apa bahaya teh. Mulu tabiring sada dulu nasai indah, begitu indah. Begat do tabiring. Ala coba mata dalani lama dapat dulu itu banyak tantangan. Songoni do nang berkeluar. Mula songono berbahagia tahu tu. Mangulahon keluargai gudang rotam tangan. Alepos rohanami akatulangmu molo di batado dongamu mangula di tonga-tonga keluarga. Apapun yang terjadi harus sempurna. Di masotik si rohanami molo songrope las di rohanami akatulangmu do na tulang do akapumu. Pasahaton ulos sitorot rabu. Idok na tua-tua. Asa bitang mana rumis tuapun na sumarop anak betong di hamuriris. Boru tung torop. Ima tutulang. Molosonope hinaulina hinalehekna. Naboy tarapasahat tami. Asa titim matong na tiroba golang-golang pangarahuna. Tung sonope naboy tarapato pahami. Sai tu hatta panamang koki dia kapasu-pasuna. Ima tutu. Pinasaha apa tu apa sidul nam sihat. Gabi. Diari sadario. Bere. Sabotomu. Botohoro kan? Tulangmu si hobbing, tulangmu sehat. Dan itu. Nah. Jadi digoklas ni rohana bisa tulangmu sehat. Dan itu. Jupang na dia nalakat dapot na iluluang. Bolo siul namin na marnamat na amin na tutuang. Bolo magudang anak. Tama do marhato bodo. Katang dia nga masalah rohana. Las marhito do tusima bereku. Disakka na Diyos ni rohamu do burukon. Pajongjong perboga so rumah tangga dia resadarion. Laos dibaga sa tiki omma. Raudur. Tubagas joron ni Tuhan. Majalo pasu-pasu. Perboga so batite na bosona. Imamat inagdapat kita. Burwopi. Alaira. Ebo tamukat. Molo rumah tanggaon. Menipu bendera do juluk na tipuk.
rais doda dan lau membuat benderaun. Jadi do alasan adong dohamun nagugu ang nagali. Jadi masuk tujuan di si ikum mersitu buat jalan mersiat tusang. Tujuan nami tulang mu di si. Gudang do umat Kristus sonario beri kami asal marumah tangga, asal marpesta. Alai ruru di rumah tanggai, hobar toho nasian bagas joroi, dang dipahami. Alai ingot da bereku, naso jadi sirang anggodang sinirang ni amatea. Manang nabo hape, masalah du persoalan waspada dan sabar. Pahami ma burukon, soni oburudangi, pahami amat tahun. Ahamu saling mengisi do kelemahan do kekuatan. Baik marna tua-tua biasa koi berpu, baik cimatuan biasian anak. Nang itu jadi maha dahsyat kami. Bere nagai rumah tangga si Tiruon. Rumah tangga naolo siajar tua ari bersugut. Songonido nang diwotokku, pepe sarma tua mau itu. Jagat ma umurmu. Asa dohonon namin songon nadong ina batua itu telipasat tanggo patugu-tugu hormo ador haluka tanggo patugu-tugu luku. Pepe sarma tua mau itu. Satu nomor nini, satu nomor nono. Tentang ma patugu-tugu ni pahopu. Ma tutu. Jadi nuai pebere. Kami tulang mutuk inay pasatun ulos nama. Ulos itu Rabu. Mangulosi padamu mangulosi tim. Nalaho dalani perbatang kamu. Asa dohonon namin sa mga nadidong ina batua. Asa bitang narumiris to pun na sumarap di dolok na perbatua. Asi marohani amat na bertua de bata. Saya di leho matuwa muna pasu-pasuna. Anak riris. Bori petong torok. Matutu. Asa kiring-kiring. Dohot tu kosta-kosta. Asima rohani amat na bertua di bata. Tuarin na ng ro. Sa tumibo maberek ko mangiring-iring. Huhut marpaupa. Matutu raja Asa sa masolo sa matubate at tua alkas ng tigaras. Di ba kasi sa diaryo pa sa aton namin maulos ng store rabu. Ulos suri-suri. Sa maberek ko ito paggawian. Sa tuh parhorasa. Dala totong maniramoti. Tuhan Tuhan Jehovah. Ala pasahat ulos ito rabu mahami tu bere nami doho boru nami. Bae ma musik na tawi ba cuai nama. Dah. Kalau di dosa imam bentar lalapo Kadi pemaluhut nai sapi Unang jumoloro mangalapo Sai jalo matuhan dan ariko So sana lehu mosa moloro Sude portibion du bekalma Oh masih menomba Dan lelak medik dinalaiko So sana lehu mosa moloro Sude portibion du bekalma Oh masih badirin menomba
Sion, las roham, Jerusalem. Aina rodo rajami pada lehon hototon boru Sion, las roham, Jerusalem. Halalas ni roha gora dahu baita hono dunga tubu si malua kita domao asa pun di debata los dame di zona lomo di roha di debata dohita domao aisa porgi non bisa ditandina hologi sumon dagi hagolamon dari rohatabe hasang pun di debata los dame di zona lomo di roha di debata dohita domao. Duko Yesus mahugai dongatu sonang roh hati biar hula dung soha suhatanam isari omoluki damea marolo polo totuki tunggal gatu holong di Tuhan lau mano pusau sadosai soha suhadana wasi dirohan Tuhan boy bangoruan orang Yang umurnya anak kon nami lumubin ng parumen nami mamasu-masu maamata ng martua di bata songoni majapadohan nami Tuhan raja nami Raja Bolon di saluhut na hamuna upadohi hami tulang nami si Hoping tulang siaha bona tulang siaha bona ni ari na pitupulu hula-hula na marhamarangi siaha hula-hula na poso kutapea lumubi ng hula-hulay rajay sibuea songsone ng akahula-hula nami monotong hurang pehabi pangungguari raja nami berpangajuhamu Radi mahamu raja nami maulah petung tangan marsob bahami jari-jari 10 pas 10 sada si majujung sotum manarita hamu martangyak kamu tu debata lumubi ng tuaka yanak konon asa hatop diliti tadorna asa hubato hami mangulahon akanahobar lumubi na balgasian na di rohamunay Radi mahamu raja nami atong amang pargotsi nami Gabi Gabi, nung aman si Paulok kami di nauli do minanenggan baik dang mahodang nahusi asa marasok baham turajay Tarsongo dursana tartujung
Bodoh hutran hutangi hon kata siarat kana bosomi alai dan ku ulah hodi Lodanati tonahompi akadaro dotahe naula honna saila manopoti dosa magiro asini roha jakonau Tuhan orang mari Bata di ulauta sadarion sudedo hitamar lasiroha do sian lasniari do nang sianudan sonang sohari berribuat do kita saluhna imamar hiteun ulamuna dua naung macalo pasu-pasu pardoa saribeo kamu nasiab bagas coran itu asa anggiat ojak kata di debata di tonga-tonga di ngulumuna marhitegon aka hula-hula naung pasahatto kata dauli kata dari bos doroha nami di ulat tasadarion di namar lasi roha kita marhitegon aka ulauta roha mi aka tulang lahomadogu iba hamuna dua tubagas ni hamuna marga tabunan molopin na kubagas sami tu pelaminan tong manang bagas lora janami asa angkia marito pesudi pasu-pasui hehe manang di hamuna nang pameringan nang tujuan yayon ima duduk saudari takas dota boto ini adalah ujung tahun 2025 tangiang mas tangiang mahita asa angkiat boy kita tolkas di Bataro di Bata itu tahun 2020 molope dia ka ari marsugut mulak kamu tu bakarat tuan nang hami akatulangmu lau mulak tu kinari sa tonga-tonga ni dua ton asana purat tano-tano ranting marsirat molope pada dahu saya prodit tamatotong marsigong goman ima duduk ison ramahami manu Muhammad dua marhitegon ulos sitorok rabon pita-pita nami to dewata saya di pasu-pasu mahamu rasi sangat rodi nasau rumah dua ima duduk par musik nami asa hutuku kami beri nami dogol nami tu bagas nasida gabe gabe puji nama Tuhan haleluya ku menang di dalam peperangan ku menang di dalam Yesus Tuhan ku menang atas segala setan haleluya haleluya ku menang di dalam peperangan ku menang di dalam Yesus Tuhan ku menang atas segala setan haleluya haleluya ku menang
Haleluya dia bakti, haleluya dia hidup, haleluya dia roh tidak mau. Haleluya dia bakti, haleluya dia hidup, haleluya dia naik roh turun. Saat disolu cai sapa jatuh bertiada lele kita mengolu cai sapa bukan horas ada horas pa tutu pinalo bodo kope ngatit Asa sasa di solo pasatu botean ni 300. Nung asa ulaw muna na 2 sa daryon. Liling mahita maru satu pagawian sa natu parhorasan. Kamu ay studio. Sabor Indo. Acara ini dipersembahkan oleh Memaraga Musik, JEJ Glenn Musik. Eta Mulak. Ya. Oh, beh. Oke, baik. Songoni mah dihita lububi. Uluboy langsung ko na mong mapito. Olo, langsung maratuson. Paraman si Madokon, si Utiapang,